Antes ita-boot sira atu haree vídeo ida-ne'e, keta haluha klik like, komen no subscribe mai kanál YouTube ida-ne'e. Komunidade iha suku Fatubolu sosa rasik fiu hodi dada eletrisidade ba sira-nia uma. Timor-Leste ukun an besik tinan 20 ona, maibé to'o ohin loron komunidade iha área rurál hanesan iha aldeia Piradu, suku Fatubolu, postu administrativu Hatulia B, munisípiu Ermera, obrigadu tenke sosa rasik fiu hodi dada eletrisidade ba iha sira-nia hela fatin. Xefe aldeia Piradu, suku Fatubolu, Pedro dos Santos hateten, nia parte preokupa tanba komunidade iha rasik inisiativa tau osan hamutuk hodi sosa fiu, nune'e bele dada eletrisidade ba sira-nia uma. Autoridade lokál ne'e hateten, situasaun ne'e sai hanesan ameasa boot ida ba komunidade iha tempu anin no udan boot, tanba fiu ne'e komunidade dada ho au de'it. Komunidade dada ahi husi sentrál ba sira-nia hela fatin ho distánsia kilómetru 1. Osan ne'ebé komunidade tau hamutuk hodi sosa fiu ne'e hamutuk dolar amerikanu 500. Aleinde ne'e, komunidade no autoridade lokál sira mós preokupa, tanba toras ne'e eletrisidade seidauk tama to'o sira-nia aldeia. Durante ne'e, komunidade sira-nia preokupasaun boot liu ba iha liña de eletrisidade. Tanba liña de eletrisidade ne'e, komunidade husi kompañia konsege dada duni tiha ona mai. Para hela de'it iha parte leten área PTT nian ba. Maibé la iha kontinuasaun ba iha aldeia rua. Hanesan aldeia Piradu no mós aldeia Poerema rasik. Entaun, ho ida-ne'e, tanba komunidade ho inisiativa rasik, sosa sira halo kontribuisaun, sosa fiu, depois sira harii ho ai-riin au betun. Ai-riin au betun. Kuaze sira komunidade por volta de 78 casas, kompostu bairru haat, maka halo ona instalasaun ho ai-riin au betun. Tanba ne'e maka ami ninia hanesan autoridade lokál sente katak ida-ne'e sai preokupasaun boot ida ba komunidade. Tanba saida maka liña de eletrisidade ne'e riin mai tiha ona, agora komunidade sira tuur hodi hateke hela de'it riin ba eletrisidade ninian, maibé la iha koneksaun ruma ba iha komunidade. Tanba ne'e maka komunidade sira mós sente triste, tanba de'it preokupasaun ne'ebé maka iha la sufisiente ba komunidade sira hotu. Tanba ne'e, ida-ne'e maka kona-ba liña de eletrisidade ninian. Ha'u mós tenke hato'o ona fatin, tanba durante ne'e, Sua Exelénsia sira ne'ebé mak kompetente kona-ba sira-ne'e, la marka prezensa iha ona fatin ida-ne'e. Ne'ebé, rekomendasaun dala rua ba ami aldeia Poerema ho Apiradu, ahi mak la iha. Ahi ida ne'ebé maka eletrisidade la'o, haliu hadulas iha fatin ida-ne'e, liu tiha de'it ba Manusai, bá tiha de'it Fatubesi. Ami iha klaran ida-ne'e, hateke hanesan aviaun ida karik, semo iha lalehan. Ne'ebé, ha'u-nia rekomendasaun ida-ne'e, Sua Exelénsia mós bele lori ami-nia preokupasaun ida-ne'e, bá hato'o iha públiku, bá hato'o iha Fórum Konsellu Ministru, bele hato'o, se monu karik ba Konsellu Ministru sira ne'ebé maka nia laran, ba ministru kompetente sira-ne'e karik, bele tau matan netik ba ha'u-nia preokupasaun rua ne'ebé maka oras ne'e hato'o daudaun. Durante ne'e, estrada mai suku kondisaun la di'ak. I hasoru mota, mota rua. Atu bá fali sorin ba Ermera mós hasoru mak mota, atu bá fali Hatulia mós hasoru mak mota. Ne'e maka ha'u-nia preokupasaun. Iha 2009 ne'e maka sira foin mai haree. I haree, mas até agora nunka atu mai haree. Ne'e ami ezije nafatin, proposta ba nafatin katak ministériu tenke atu mai haree estrada sira ne'ebé maka aat ne'e. Responde ba preokupasaun ne'e, Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo promete sei hato'o preokupasaun ne'e ba ministériu kompetente. Lori informasaun ida-ne'e ba to'o iha kolega ministru ne'ebé mak tutela ba iha servisu ida-ne'e, ou kolega ida-ne'ebé, kolega ministru ne'ebé maka responsabiliza ba iha área ida-ne'e. Suku Fatubolu iha aldeia rua mak asesa ona ba eletrisidade, no aldeia rua ne'ebé seidauk asesa ba eletrisidade mak Apiradu no Poerema. Aleinde eletrisidade, komunidade iha suku refere mós enfrenta problema kona-ba estrada, tanba estrada iha suku refere kondisaun grave. Suku Fatubolu kompostu husi aldeia haat mak hanesan Aitumua, Apiradu, Fatubolu no Poerema, ho totál populasaun hamutuk 5000 resin. Efigénia Babo, Lamberto da Silva, GMN.